Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу, хӀурматиял бусурбаби! Жакъа нилъеца бицине буго Жундуб ибн Жунада абун цӀар жинда букӀарав, Абу Зар абун нилъеда лъалев аварагасул асхӀабасул. Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абуна: «Зобал ракьазда вихьичӀо Абу Зар гӀадинан ритӀухъав инсанилан». Жинца Маккаги цогидал шагьаралги хурхине гьабулеб Ваддан абураб расалъиялъулъ гӀумру гьабулеб букӀана Гъифар абураб тухумалъ. Шамалде унел ва гьениса руссунел къурайшиязул караваназ кьолеб налогалъ бетӀербахъи гьабулеб букӀана гьез. Жеги абула, гьезие налог кьоларел караванал рикъа-хъамулаанин гьез. Жундуб ибн Жунада, тӀокӀцӀар Абу Зар жинда бугев, вукӀана гьеб Гъифар абураб тухумалдаса. Кинниги жиндирго кьерилаздаса гьев ватӀа вахъулаан бахӀарчиялъ, цӀодорлъиялъ ва хадуб ккезе буго жо цебехунго лъаялъ. Гьев кутакалда къварид гьавулаан жиндир къавмалъ Аллагьасе гуреб хъанчазе лагълъи гьабиялъ. ГӀарабал мекъаб нухде иналъ ццин бахъун букӀана гьесул. ГӀадамазул гӀакълаби ва рухӀал битӀараб диналъ цӀезе гьарулев ва гьел бецӀлъиялдаса нуралде рачунев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, загьирлъиялде кутакаб анищлъун букӀана гьесул. Цо къоялъ жиндирго расалъиялда вугеб мехалъ, Абу Зарида рагӀана Маккаялда цӀияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, загьирлъун вугин хабар. Гьес жиндирго вац Анисида абуна: «Я, дир хирияв вац, жив авараг вугин ва зодисан жинде вахӀю рещтӀунин халкъалда гъорлъ тӀибитӀизабула вугев чиясухъеги ун, гьесул хабаралъухъги гӀенеккун, цинги гьеб кинабго дида бицине вачӀа», – ян. Маккаялда щведал, Анис аварагун дандчӀвана ва гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бицунеб хабаралъухъ гӀенеккана. Цинги гьеб хабарги босун, гьев Абу Зарихъе вуссана. Аварагасул хӀакъалъулъ вацас щибдай бицана абун яхӀ гьабизе кӀоларогун вукӀарав Абу Зарица Анисида цӀех-рех гьабизе байбихьана. Анисица абуна: «Дун Аллагьасдалъун гьедулев вуго, дида вихьана тӀадегӀанаб гӀамал-хасияталде гӀадамал ахӀулев инсан. Гьесул каламги назмуялда релълъараб буго». Абу Зарица гьесда гьикъана, гьесул хӀакъалъулъ гӀадамаз щиб абулеб бугин. Анисица жаваб кьуна: «ГӀадамаца абула, гьев сихӀручиги, балъго жо лъалевги ва гьединго шагӀирги вугин», – абун. Абу Зарица борхун гьаракьун абуна: «АллагьасхӀаги, дуца дир гӀишкъуги гъираги къинабичӀо. Дун гьевгун дандчӀвай гьабун вачӀинегӀан, дир хъизан-агьлуялъухъ балагьизе кӀвеларищ дуда?» – ян. Анисица абуна: «КӀвела, щай кӀвелареб, кинниги мун Маккаялъул агьлугун цӀодор вукӀа», – ян. Сордо рогьиндал, цадахъ цо дагьаб кваназе жоги ва гьитӀинаб хъаба лъелги босун, аварагун дандчӀвай гьабизе къасдги лъун, Абу Зар къватӀиве вахъана. Маккаялде щведал, гьелъул агьлуялъухъ хӀинкъун вукӀана гьев. Гьесда лъалаан МухӀаммад аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нахърилълъаразда гьезул бахъунеб ццин. Гьединлъидал гьес аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀакъалъулъ цонигиясде цӀех-рех гьабулеб букӀинчӀо. Сордо тӀаде щведал, Абу Зар мажгиталде сордо базе чӀана. Кьижизе вахулаго, гьесда аскӀосан унев ГӀали асхӀабасда вихьана гьев ва гьесда бичӀчӀана гьев сапаралда вугев чи вукӀин. ГӀали ибну Абу ТӀалибица жиндихъего сордо базе вачана гьев. Хадусеб къоялъ радал, къайиги бакӀарун, Абу Зар мажгиталъуве нахъвуссана. Гьеб къоялъги вихьичӀо гьесда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КӀиабилеб сордоги ГӀали асхӀабасухъ бана гьес. Лъабабилеб сордоялъ ГӀали асхӀабас Абу Зариде цӀехана Маккаялде вачӀиналъул хӀакъалъулъ. Жиндие къварагӀараб жо бихьизе гьабилин абун ГӀали асхӀабасухъа къотӀиги босун, Абузарица бицана, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀалаб гьавун, Маккаялда жив вачӀиналъул хӀакъалъулъ. ГӀали асхӀабасул гьумер вохиялъ гвангъана ва хадубусеб къоялъ жиндаго цадахъ аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вачине рагӀи кьуна. Аварагасухъе жаниве лъугьиндал, Абузарица салам кьуна ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул саламалъе жаваб гьабуна. Гьединлъидал Абузар ккола исламалда жанив тӀоцеве саламалдалъун баркиялъул кӀалъай гьабурав чилъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев исламалде ахӀана ва гьесие хирияб Къуръан цӀалана. ЧӀарав бакӀалъа вагъаричӀого, Абузарица шагьадат битӀана ва цӀияб диналъуве лъугьана. Гьев ккола ункъабилев ялъуни щуабилев ислам босарав чилъунги. Гьанже нилъеца хутӀараб къиса живго Абузарица бицухъе бицина. Абузарица абуна: «Гьелда хадусан дун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, чӀана. Аварагас дида ислам малъулаан ва дие Къуръан цӀалулаан. Гьес, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дида абуна: „Дуца ислам босараблъи лъиданиги бицунге, дун хӀинкъун вуго гьеб лъайдал мушрикиназ мун чӀвалин“, абун. Дица абуна: „Аллагьасхьаги мажгуталъувеги ун, къурайшиязул цӀураб бакӀалъ шагьадаталъул рагӀаби абун гурого, дица Макка тезе гьечӀо“, – ян. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул рагӀабазе вуцӀцӀун чӀана. Мажгиталъувеги ун, къурайшиязул цӀураб бакӀалъ дица шагьадаталъул рагӀаби абуна. Дир гьел рагӀаби рагӀарабго, къурайшиял рихха-хочун ццин бахъун лъугьана. Гьез ахӀана: „Гьев къосарав чи ккой“, – абун. Гьеб сагӀаталъ гьез дун кутакалда лъикӀ вухизе байбихьана. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, имгӀал ГӀаббас вухулев вугев чи дун вукӀинги лъан, къурайшияздасан дун хвасар гьавизе вортана. Гьес абуна: „Ле, гӀадамал, нужер караванал унеб Гъифар абураб тухумалдаса чи вухулев вуго нужеца, хехго живго те гьев“, – ян. Вигьаравго дун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ана. Дир хӀал бихьидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абуна: „Дуца ислам босун букӀин бахчеян абун букӀинчӀищ дуда?“ Дица абуна: „Я Бичасул авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб букӀана дир рекӀел хӀажат ва гьеб дица тӀубана“, – ян. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абуна: „Дурго къавмалъухъеги ун, гьезие дуда рагӀарабги бихьарабги кинабго бице ва гьел исламалде ахӀе“, – ян. Дирго къавмалъухъе вуссиндал, дида дандчӀвай гьабуна дир вац Анисица. Гьес дида щиб ккарабилан цӀех-рех гьабуна. Дица абуна, дица ракӀ-ракӀалъ ислам босанаян. Гьел рагӀаби дица абурабго, Аллагьас гьесул керен рагьана ва гьесги ислам босана. Гьединанго дир эбелалъги босана ислам. Гьеб къоялдаса нахъе Аллагьасда иман лъураб хъизаналъ гъифаразул къавм исламалде ахӀизе байбихьана. Гьезул цо-цояз абулаан: «Нижеца нижерго дин кквела ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадиналде вачӀаравго, исламги босилаян». Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Мадиналде вачӀаравго, гьез киназго ислам босана. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абуна: «Аллагь тӀаса лъугьана гъифаразда, гьезул ислам босаразда Аллагьас лъикӀаб бербалагьи гьабунаян». Бадруялъулги, УхӀудалъулги, Хандакъалъулги гъазаватазда Абу Зар жиндирго къавмалда вукӀана. Гьелда хадусан гьев аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, ана ва гьесие хидмат гьабун гьенив чӀезе изну босана. Ахираталде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, накълулъидал, Абу Зарида Мадиналде гӀемер мех базе кӀвечӀо. Абу Бакр Сиддикъ халифлъун вугеб мехалъ, Абу Зарица Шамалда гӀумру гьабулеб букӀана. ГӀусман асхӀабасул халифаталда Абу Зар Дамаскалда вукӀана. Гьениб гьесда бихьана бусурбаби дуниялалъул боцӀуде хадур лъугьунел. ГӀусман асхӀабас Мадиналде ахӀидал, Абузар гьенив чӀана. Гьенибги гьев гӀажаиблъизе гьавуна бусурбаби дуниялалъул боцӀуде рортиялъ. Абузар гьеб киналдаго рази вукӀинчӀо. ГӀумруялъул ахиралда Мадиналда аскӀоб бугеб Ар-Рабзу абураб гьитӀинаб шагьаралде гочиян амру гьабуна ГӀусман асхӀабас Абузариде. Гьенив гӀадамаздасаги дуниялалъул боцӀиялдасаги рикӀкӀад вукӀана гьев. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, релълъун гьев вукӀана гьаб дуниялалдаса ахират тӀаса бищарав. Гьижрияб 32-абилеб соналъ ритӀухъав, Аллагьасеги аварагасе мутӀигӀав, напсияб мурад гьечӀого лъикӀлъи гьабулев инсан Аллагьас жиндихъеги вачана.